min ngai thatu te chi bai vek ule tun chuma chuan Elijah chanchin kan ngai thak chhun zum le dona Elijah chanchin chu lo top don tareng maya tun chuma hian bung som pakwa na le tlang kum na kan ngai thadona atir lama kan soi to angkhan zol nei Elijah chanchin hi William H. Stephens azia kania ale khabuziak tu hian Elijah hunlaya Israel chanchin zia na le khabu hlui tak tak tele tharlam deute dap chuakin kumriat chung a inbuat saya chuwang chuan hele khabu hi thonthurin tlak dangte angboka thutak le a hunlai thil thleng be chana zia kani awangin thonthurin tlak ninge in alangani he le khabu mizo tonga letling tu hi el thanmoi ania a copyright nei tu Synod Literature and Publication Board ten chairman phalsaka wangin an chunga kalom em ani ole tuna chuan bungsom pakwa na atangin ilongai thlak chhun zomang u bungsom pakwa na anlo kirle ran ema wangin a hazia chu athina ur hleya a phek chakluka yawa zol nein min lo to ka min ngai dam ro galalpa hlau thong zetin an ho tu pa chuan atia a hazia chuan soivat ro atituara zol nei chuan yawa hnena mi he thu hi hnen thlen turin min ti Israela pathiana omlawem ni hetia Baal Zebuba hnena thu zot turami itir ikhuma tai thole to lawang ithi ang ti in atia lal chuan lan ro pui sham atuma zol nei chu mel eng ang punge kim takin min shilte atia an ho tu pa chuan pasek fen fun upalam dewania ataksa amul thuapa atia a hazia chu akhu le tabor bora chuak vek turina vaya doctor nena kanu vakoro atia Jezebel chu alokal vata afapa mel a han mu chuan angaya thalo hleya doctor nena chuan min kalsan ro atia a hazia chu akhu na po la re lavina han tonga Elijah anile tapek kathidona ni ti ina soi atia kum enge mozat zol nei chu a hmu ngai to lawa wangin Jezebel po chu a phuzok maya adang ta sop sopa anu mel omdana han hmu chuan a hazia chu a chapta a akhu in aron nor le a nati ina indom tangoi ngoya Jezebel chuan a omdana ti danglam vata o chuak danglam mi lovin zaidam taka afapa chul hau chungin kafapa inti pachangro lalini hi Elijah in ithi tura soilok chu pathian hnena mi ania Baala chakzok da yalom atia a hazia chon chaw devin kanun na mang hian pathian te indo ti ritumani mo kanu atia Jezebel chuan ke indo tir turani ozong love ka fapa inun na thu kan soizok ani chu atia a hazia chuan ani lo kanu kadam chu idu a chu ai ma a idu chu yawa hi melkar ta hne tirani atia Jezebel chu atong fem khur tan ta hleya adu phot chuan afapa chu athi na thu hial po pethei tu ani asherana chutiang ani lo ka fapa ke ni lovin yawa in aron chawzo kani chu ihliam tuar hi pathian te indo na munata na siam ani na chan chu Baali na ti dam che a nunzel na tura siam sakdon wang chi ani atia theile theilovin lal chu alo thu chuak shama yawa in anchia aloa kapa po athima yani Baal po ina chan theilo kha atia Jezebel chuan ahaba chu miro pui takani mase Baal le yawa akar ton tlata melkar ta na in pepum hlum ngai lova ahazia khongai takin chanlate inun na chan turin fan ro yawa chawna hi changlet ro atia afapa chuan anu kuta chela amule ta topa niro se engtia ti tornge atia Jezebel chu anui ta varvara afapa achala achul hawa melkar ta na thanem ngai mi captain thlang chuakla yawa chawna hi fia takin shilla sipai somnga shwain Elijah man turin tir chuak ro ti chuan yawa chu Baal kuta a mi mayang atia a omzia po sha chiang lem lovin adam na tura anu beina ani ti ero chu shia in arem ti ta a Jezebel chu a chuak ta vata Jezebel pen chu azang khai thau hle mai a upa ve viau to a alu po atwak ve to a ma se pian mang chekhopa thau nul lo turin a inveng thiam ema a pian mang po avuna chuar deuh ti lova chona ngai rengani meor Baala acha vata
athusia turte chu ashil zunga atir chhuak ngala reilo te ya mi or ba ala chu alo kir le a report a han pek chuan Jezebel chu hlim devin anui yara adu zong tak melkart le asheri achil tur mai awa muwa shwai tu tha hote thunun ne tak mi ani bok avati zia atia Jezebelin hlim nui vel chu mi or ba ala chuan makati angreng viawa chuti takalal nu hlim tamai chu hlim ve tur ani don hi ti ina nui pui ve ta boka ani po hi atar thau nuk ve to a lalnu ne na anin ngai nat na po nget takani to thilti turte chu mi or ba ala chu ashil veka sipai hote Elijah mana anlo holai taka omngei turin tlang au tura tlan ngal wat tur kulkong kharbula mi engemozat lo omtiro miten yawe ansia ain melkarta achak jok ti an she thuai turani atia achan vote tur chuan mi or ba ala chu akal chuak ta a captain chu Jezebel ne na alo lut ngala indona atun ma a hliam na po a mui a ser ruaka pahwai sin tumlum le fui por nuam tur chi ti a mela alang renga Jezebel du zong mi tak turani melkarta irin na hi engtiang taka chak nge ni ti ina hanzot thuta captain chuan pathian zonga achak berani atia Jezebel chuan yawe aina chak zokem atia captain chuan chake lalnu za achak zok dai atia Jezebel chuan ani le kum enge mozat kalta a Carmel tlanga yawe hne kha ingtiziange atia captain chuan khatia in elna kha ka ngai to fo china yawe chu engtin nge khata khana chak jok na chan chu ka shebi khaulo pathian chak lo jok po hian chak ve zeu chang hi an nei ve thina yawe hi pathian chak jok ani si chuan a namte po hi chak jok turan nia alal naram chunga ba alin mun a chang thei turani lawani atia Jezebel chuan ani le Elijah hi hlawem atia captain chu angoi vunga Carmel tlang zol nei kha ania yawe zol nei te zinga chak berani nge yang ma se ba ala chak jok ani in to ni te ngai ani chuan melkar ta chakna ma chhuanin ani yang melkar ta achak jok awangin melkar tan a hne bokang atia Jezebel chuan ani le Carmel kha khata kha chuan hne tu chu melkar ta ani lo kha atile a captain chuan achang chuan zol nei te le pathian te hi anin be thel ve zeu thin reng ani atia Jezebel chuan nang chuan ni be fu ani chumo atia captain chuan ni atia Jezebel chuan acha ina chan pol nei to zonga tuna hian a poimo ber ka pedon che yawe zol nei chuan lal hi athingei don ti ina shil loka tuna hian wazong mutur ani ringot mai te chuan ba al chakna in a anchia chu kan sut don ani atia captain chuan ani man chu ka phur zong takani atia Jezebel chuan helaya tanga chimlam hlalote ya tlanga a omna lai tak chu puithiam tu beramo zo chuakla in mananga lal ahazia nena iron kalpuyang ilo thlene ro chu minshil masala lal ma a adin laya omvenge kadu awangin amana invaman phot chuan Elijah chu indu danin soisa ula ma se anung ye mu kadu ani isya atia o kalal nu Jezebel atia chuta tang chona chuaka sipaya shwai du zong mi somnga athang chuaka chimlama ebal le garizim tlang lampanin akalta a captain chona hote fui phur dana thiam hleya an hlim ham hle ani mi pakhat man tura chuti zat kala angai lo veinen Elijah ma ani se anrek bet ne hle donani ralbe tura kal ni lovin picnic kal an ni zoke te ativela te chuan kazo le elmathan khwa te chuan zuwa in pui hloma an phur so thleya Elijah omna tlang bulan thlenlai te chuan hlabeng tlalo tak a sheri fakna hlati an sadwal duala captain chona ho te chu abula adin khom tira Elijah na ron mu po in aman tu te chu an tam tok ti a mu theinan captain chon tlang chip lam hoin Elijah a han ti ngeka Elijah chu a inlan mai du lova captain chon an bor pa ina awle ro china Elisha chona pu chu a han enta a ahunta Elijah atia Elijah chona puana hanba te a zoimuang in tlang chip lama pana sipai hote thom fiam thoa an nui vak te chu a shep haveka ahazia thilti dan hi makatilove mi beidong top kho kania atan chuan yawa chanpuina handil mai chu a oldon zok veinen
thu nei tu Jezebeli animiawa hetianga Baal chona chu chanlet lova liam tir phalzia jang tur ni heklo zol nei chu tlang sang langsar lai taka avadinga anhnuai chu oi takani awangin sakoror tlan chhona ruala nilo mi te chuan an han mu vele an koka an ewa an nui duara ringzetin captain pa chu a han aule a hey Elijah in bolzan makpa Elijah nang pathian chaklo tak a chilpa lalina mudu che kan hnena local thavat ro atia Elijah chuan ahazia chuan engia du atia captain chuan enge du se iti yawe zol nei pa lalza dan iziranga Baal thilti theizia izir bokang atia Elijah chuan Baalina ti dam thei chuan ti damang miang ani lole yawe kam chuak thiat turina chaktok lowem ni jok atia captain chuan a hote chu omkhom tlat turina shila asakora tangina chuka theipato paringina awle a Elijah pathian mi intipa lo chuk vat ro ani lo chuan ka lo chawanga ka hnuk thareng rengang che atia Elijah chuan a dinna tangin sipai ding khom ho chu a hmuchiang ema a then phei chu hlim omti in an nui vur hloma captain pa chu azuk awle ta isipai chakna ma chuanin yawa chakna ichawem ni atia an ho tu pa thinrim mel chu alo re a Elijah Carmel tlanga khan ka omve lova tuna chuan sipayani hi ibiak ni zol nei tele pui thiam te ni lovin tuna hian lo chuk mai ro ani lo chuan thi I thlang ti na niang atia Elijah chuan mana mi pong rong tak aton chilai tu te kha ashe chuak zoka onem le zaidam ti angreng te kha khoya nge tuna sipai ho te hian man tamai sela mi zong in Baal chu hne na ro puyan khum tir don ani a hazia thi na po in ama an man na chu a chil zo hau lawang muang chu ina lo tonga yawe hian min man hi aphal don lo ti shemai te captain pa Samaria kirle maila iti thazo kang atia captain chona chem se a phoi ta tala sipai te po chon an ti ve zela an velik te zora an pan chhota a Elijah chon an lam hoin ba na phara yawe ina vaulok to chekha tuna chon Israel zong in pathian Carmel tlanga mei thlak tu khan khoimuna po pathian dangten an beina to phot chu asungam vekti an shadon yawe zol nei kani takzet chuan wana tanga lo tla in zawa in kangral vek chewro se atia captain chuan enga ma ngai lovina ho te nen chuan an chem se arwalin sang taka an velik tle zora chuta tak chuan alo thleng ta thut maile midwai chum khopa engin kol alo phezora che ka lo tla a kola phezui ona sipai te chu an tlu topa an thir om phokara te chuan kol phechak na lutin aling ta veravura an hnunglama sakor hlaulu tukte chu an tum tok an sham nuaya ama tong deuh te chu an let topa nunglam dewami te chu an mazona an lim puata mi rong te chu che ei po an omlo an chem sei hum forin an thi hui vung mai Elijah chona en renga rap thlaka ti rualina thina ur ema Carmel angchia kha ani pathian phubalak na chu onem le zaidam ti ain hetiang hi asha thiam jok dai midang reng po in anunga Elisha ding lam chu ale hoya anin ko a an mittu luang ta zunga ne na in an ko chunga athok chakani Elisha alo tong masa a tuna azet chon ahazia chona sim nge yang le atia Elijah chona lu thinga ani lawang sim turin ahazian chakna anelo abula Jezebeli omreng boknen lalle ture ro chu asim ma na atia sakor thi velo te kha an tlan dar veka bu hmuna te tlang lama te luikora te an lim puata pakhat ma Samaria an kirlo chhun lai alo ni chuan kulkong khar bula tlang au turok ko khom ho chuan an ning to khop maya an ho tu pa meor ba ala phei chu angaya thato lova athana sapup pupa a omhle hle thei to lo dar ni alo rik chuan Jezebeli chuan ava ko tira soitur dang she heklo thingtlanga yawa lakarin omho tenen Elijah chu anlo tangtlanga nga anlo hne tamaya niang chideu duina hanti a Jezebeli chuan vin devin michak thiau somnga le pakhat an hne iringamo atia apia tukver bula mel kartalim lian pui lama pana adinga a en wanga meor ba al local te atia pui thiam chu a phei vuta chiang fetin Jezebeli chuan en rana rang takin khopui chunga sipai omzong kalkhom vek turin thu pevat ro keima nge in thu ka pedon ani chengal vat ro khothim ma nge in Elijah ka du ani atia
kalkhom na tura thupe kan shiat vele laklo po soilovin sipai zong chumual zol lampanin an kalngal sunga darkar khat chungin an kim man veka Jezebel chu thom na senduk in belin do sana adinga a hoiwal wala lal ai o in thu ka soyani hi sipai huai sen berte na poimo lu tukata na in pengama adu ani ahantia sipai ho meng phok vel chu a en lor zata in zinga mel kar ta betu te zong lo pen chuak ru adang zong nung lama tol ru atia sipai ho chu an che suawa mun ni a anin chen phoka mun thuma chena mun ni zet mai tol nunga han mu chuan Jezebel chu amang angru tawiawa arin aida in iawa in ma lo son reng mai melkar ta belo tu sipai zong te chu kyang ro u ti ina han aw thata ama a chuan sipai zanga or chau turan omta ati tur chu ngai tu anguna ngai hle mai an zawaya eleja man tura tir mai takana pa ma se chutiang khoparo puya han be loi chu yawa chak zialan tirna angani dona chu wangin ti chi ni na shelova ole inzinga hian tunge thaber a han ti phong maya sipai hote chuan baal hanana an ko mu ngal wata local chuak ro Jezebel chuan atia baal hanana chuan avapana zoimuang da pinati tur chu alo shila anzinga sipai huai sen somnga athlang chuakanga melkar ta betu chiao tlan chuak thei ngala in pe turin thu ape ang chumiati zo chuan mi akom chin na pindana awa muturani lal in panin meor ba ala nen Jezebel chu an pheiduna aril ruin athil ti dan chu meor ba ala chuan makati viau maya kapui thiam du tak melkar ta chuan sipai huai sen bik te chu indona a po mu thein ahum thina sin melkar ta du zong mi ka thlangani kha atia darkar chan ve nuwa chuan ba al hanana chu alo thlenga Jezebel ma a adinga lal in hliam na thule Elijah anchia te chu ashila pol khatir chhuate lo lakir lo thu te po ashila tukver lam so hoila melkar ta so enro atia baal hanana chuan melkar ta rim ruak keng kung sheipui pulu ading chu a en tarenga vakal naila atho soi wangai tharo Jezebel chuan atia baal hanana chuan avatnaya iril ru zong melkar ta pero Jezebel chuan atile a hun engemo chena din nuwa lalnu lam a han hoile chuan amit benga na men lova tumru na Jezebel chuan mu a hlotlinga intiril ru hlea abuldo kana captain lukhum omchu ala a akut khing ni ina chela tuna hian captain inita a hantile a baal hanana makti le lom chuan omngai na po ashelo Jezebel ma a chuna thing ropa lukhum chu adong ta a kalal no Jezebel itan chuan engti kong ma in ka hlo cham lowang atia melkar ta tani hlo cham lowang Jezebel chuan atia tlailama chuan chung sipai thlan chhuwa te chuan Elijah omna lai vel chu an ron thlenga an chakloka kor lampanin baal hanana chuan a hote chu ashwaya kor ruaman vathlen chuan mishing le sakor ruang kang ut ruama kom ngel ngul te chu an muta thuta an ding chota an han en chianga an chian te ho an ma atir tenge kha an ni ti an shetheya baal hanana thin urlu tuk chuan ring teng zetin Elijah a han ti tuara a hoi chowa a han aule tuara reilo te ya zol nei chutlang chi pa chuna lo langa anunga Elisha adinga ngoi rengin sipai ho chu athir thlawung vunga baal hanana chu athina urzwal sawa ring zetin Elijah pathian bol hlo a zol nei bol hlo pa ilal thupek oila tuna lo chuk ngal ro atia Elijah chu adin nga in ading renga captain chuan a chuk thlak don le don lo po chian man lovin sakor tangin a zuang thla a achem se ya phoya a hote chuan an ti ve veka ang buan chungin ma shwaya an pan chhota a chuti lai taka Elijah thu soi chu an shelawaniang an ho tu pa ang beng chenga wang chuan pathian mi ka ni tak zet chuan wana changa meilo tla in kanglum vek chewro se atia thim thut vela sakor pakhat chu samari khopui kong khar lama alolim phei puata kong ka veng to chu baal hanana le a hote lo thlir reng turati ania kong khara honga midang pahni in anron pui wata sakor hlau thabar chu an mana a hlauti re nan chula an bia a har safetin antingam theita shama Jezebel chuan angai na reng a shelova tlom thlak ti em chungin thil omzia chian turin Elijah omna tlang bulvela mi atir lo theitalova zanlai vela an lo kirle a Jezebel chu a hazia
chaw tial bula chuan doctor nen an lo oma ami tirte chuan hetiang hian report an pe a thilrap thlak thleng chu atum ni in mita mutu nge yan om tlangwal le tleirol Elijah bula kalve thin ten an hmuchiang hle an soidan po a in angvek an thu soinem nge na chu mishing le sakor ruang te chu an ni khwa atangin to lailir an ho a an vain an ron thlen veka Jezebel chu a chel kher mai kumkhut thuwa mi in sum thei ani angin a in thunun le hleya tongmi lovin kong kharlam hoin a thlebaka midang omvete chu an chuak ta zunga a hazia chu a khu bora thisena pik chuaka melkar ta iti foman ani mai chu atia Jezebel chu tongmi alovina in seru a hazia chuan thina in afapa anai tial na ain Elijah laka atlom na chu aveina zok dai ti a sherenga namkian pa in min an kol tu te koro atia lalnu chuan kong khara changina han huya an lo lut ngal wata Elijah nena sipai rual tir le ro ma se tun tum chu yawe mi hlir tir ro atia Jezebel chu kong khar bul adinga aha achial ropa Elijah chuan atuk zinga lal ina lo thlenga sipai rual nung berte khan an wathlen ma in ruang te kha an la fai vek mana captain chuan amale a hote chu yawe pathiana nei tu te an ni zia soin zol nei khongai na angena khongai takin lal hne kal turin kanzinga local shamte yawa chuan helai ang bokin solaya po aveng him tlatang che atia zol nei thinlunga kal tura sia tirna athlen rualin captain thu soidik zia chu a shefia ngala yawa chuan indona a anne le ta rampum puya khote le kholiana te he thu hi athang chuak vek don melka ta zang ru ti tli anita ahazia chuan mengwai de urwa yin zol nei chu a ena ana chuan damdeu lai po anei to lo yawe thu chuak ti danglam dan kong om to hlol lovem ni atia Elijah chuan omlo be sei tura om reng lo pathianin inun na hi zo sakdon chema sela idang lampha chuang don lo baal kuta in ngata I hlota ni tuna hian Israela pathian reng omlo angmaya baal zebuba ne na mi te itirawangin ithidon atia ahazia chu amai mi chinga amit tu luang ta zunga lalchu fapa nei lovina thia a unau pa Jehorama ralbe thiam tak mai chulala tan siak thi anita a lalthar chumi ten an lom ema zol nei hote po in muan om to donin an sia a Elijah le makaya chu lalin lallukhum makhum na an kalvelawa gilgala an lo oma zol nei zerlai kal hote thurun hun an lo ngai changa zol nei upadeu hote chu an ti khoma tuna chon hun tha alu na leilon a indo chandon ni te in an sia a Elijah ero chu angoi renga thil lo thleng tur siat lok na in a thin lunga no khat tlata atopa chon zol nei hote chu an lo thleng ta a report an han pe a hlimle lomin an pharvela Jehorama chuan melkat le asheri temple te chu ti chevek turin chia cham chu an thu thlen chu ani zol nei upa ho chu an ding suawa makti si limbok si in she chiang mo engten chi ange in shiat antia makaya chuan mitam tak tong lovin anzinga pakhat chau chu report turin atia an shiat chian nu chuan an soi ho ta nuaya Elijah ro chu angoi renga chu election a murukhiawa apu bula chuan avakala chingthi a he hun hi ngak ni om takin Elijah chu alo tong ta a Elisha bethela ka kaldon nang chu heta hian omro atia Elisha chu awang lai ve to a ama tokin zol nei ro pui tak ani ve to renga nilovang ka mule don to lo che in ka in shetlat inena ka kalveang atia mani chawa kal ka du Elijah chuan atia Elisha chuan yawe ina biak dona piang chi in mani chawa omidu fochin kha ka sia yawe anunga nang inung angbokin ka kalsan top lovang che ati tlata anawalu lulzia chu amuin Elijah chu han mengrum viau na a rematita a midang te shil lovin ngoi ringin an pani chuan an in zui chuak ta a Bethel chu Jerusalem omna tlang dunga omania mel sari a hlani Elijah te chuan darkar ni an thlen be sei reng ni om takin zol nei school ko ta chuan zol nei ho an lo ding lia ya makti takin Elijah chu an lo en thapa anzinga pakhat chuan Elisha chu a kheu zawa
ipule ilalpa hi yawa inala dai don ti isya elo atia Elisha chuan o sia e ma se chu thu chu isoi lawang atia anni ho po hian Jehorama thutiam ba a zong zong then fai vek tum na chu Elijah hun kharna ani ti an shathiam de uvekani Elijah chuan zol nei ho hne na chuan darkar khat deuh tho thu a soya Elisha chuan apu thu soi to zong zong a soi that ber tumni ina sia chu pathian miro pui chu reilo te ya anjinga talak bovina omdon ti anril ruwa sherengin zol nei ho te chuan an ngai thatui ema zol nei ro pui chuan hun kal to tele lola thleng tur te indo na hne to tele mabak te tu na hne na chuan hlo tu chan nizok om taka thinlungui na athlen dan te asoya thudikle yawe nai ziate sa kho sang sang in bei buai nuai na kara po pathian o ngai thak tlat turani ziate zol nei chu ko na fil mutu ani ziate pathian kam chuak aya zol nei dang te thu ngai thak tam zo ka wanga thu soin omzia anei hlei theilo dan te asoi nuwa kalhun to a zol nei ro puite ta na ming than na khuang pui ri dup thin ang te kha chanve tum lovin an hun ton lai me kami te lunga ya rum thom te chungai ven jok turina fuya thuwa soizo chon an ngoi chua pa Elijah chu athova akal chuaka Elisha na zui vata heta hian omro Elisha yawa in Jericho wa min tirani mania kalkadu atia Elisha chuan nilawang ka soito angkha kati tak takani inena ka omzelang atia Elijah chuan a chang chuang lo mani chowa omadu rualin Elisha lo omve chu adu boxi an pani chuan chim chaka mikmash kul omna lam hoin an kal le ta a ramri kong an ti chu an po vele Jericho panin an kal tangat ngata chuklam deuh hlirani awangin mel somle panga chudar kar thum kala an manga Jericho wa po Bethel ang bok khan zol nei ho an ma ni be sein an lo om khoma ngoi chia pinan lo thleng lai chu an ena zol nei ro pui chu in chunga alu vele Elisha an din huala thupa ngai bok an zota yawa in aladai don ti ka sia ma se chu mi bak chu engma in zot lowang u atia chuta Elijah zol nei ho te hne na thuwa soilai chuan Elisha ngai to na chu akal thui man hle ani Elijah zol nei dang zong po in anza em na chan hi a ming than em wang ni lovin arin om wang ani zok he mi ro pui hian ming than na azong ngai lo yawa thu chuak chiang fak chau azong thina ni Elisha chuan aril ru in kanun top lam tala chuan hetiang hini theiela in chirna tur ommia lova kanun kal to thirle thein ani tur ang takama ni hun mangzovin thangthar ziboi nuai kara po rin omna chel tlatin chu ani henun kongin huna ton zong zengaro pui ber chani atia Elijah thu soizo vele zolnei hote chuan chala leisi in chi bayan buka atho ma lo chu tiang chon an oma Elijah chu kongkhara achwa vele Elisha chona zui vata Elijah chuan yawa in Jordan amin ko atia thi turi ni kal don ani Elisha chona tia Elijah chuan ni ye yawa lak turin ka kal don ani mani chawin atia Elisha chuan mani ini kal top lovang pathian anung ang bokin a top thlengin inhena ko omdon ani atia Jordan pan na kong chu are ruya kho har thlak takani in bemia lovindar kar ni ankal nu in Jordan kama anding ta a tuiluang chu an ena tuyalian to lona a alakhaw ang ring viawa Elijah chona puan ba ala a atum tela voithum an lo chunga avai kwal nu in tui chu a han vota thlora luiluang lai tui chu a in chen phoka kalkong pa nga ya kal ang mayanan kalkai dun ta a he thil makhi a mutu an panhi chau po nilovin Bethel le Jericho wa zol nei somnga rol zet aruka an ma ni zui tu te luikam hnaya tom ro te chuan an hmove veka an ril ru in Jordan lui ruan chu yawa in aro puina inaron ti en pup mayan loring hiala Elijah chuan Elisha hena chuan ozaidam takin reilote ya ka kalsan don to che Elisha lak bowaka ma in itan inge ti sak che ila idu atia Elisha chuan a chang theilok lova chu thu chuan a thawa amana a khur zoya ma se a inti pachang thuaya chiang fek fokin a lo tong chuaka ifa pa kania fapa uparo chan min pero nangma a tharau min ro chun tir ro atia apu chu tlang lampanina pena azui zela Elijah chuan reife angoi nu in fim khur takina changa ka fapa
thil khir tak min dilani ka tharau nei hi ka du apek chwa mai the ani lo pek ani po in yawe hnen atangin ani turani atia Elisha chu angoi rengna a athin lungin ursun em in atong trai renga thui fe an kal nu in idu chu yawe in a phal mai the inena tanga lak bawaka omlai min hmu chuan idu chu I changang min hmu lo chuan pek in lawang Elijah chuan atita a an ma zon marlama chuan nebo tlanga oma chulam pan chuan ngoi rengin an kala tlang lampana an chho tan nu rei lo te ya thonga leivira lo rita thut maya vaivut na thel le thil dang dang alen verta chuma thok po tho theilovin an hmayan hupa an hnung chona chutianga na tak maya lo thok chuan an sil fen te alak sak lek mai thli chu asa huama an diarin an hmayan vet sawa chutia van lama vaivut vel avir chho chuk lai chuan Elisha chuan apu din na lam a han ban pheya Elijah chu om to lo ming thalei theilovin akut zung tangkara tanga apu omna a han envel poina muta silo van lama thlipuiri anga thum huma han sia a van vadakina en chowa van sen phet phut kara chon Elijah chu mei to lai lir mei sakor nu a alut lai a han hurwaya sakor te po chu an bakle mei telamin mei alvek an nia van chu tiang to lai lir sakor te a khat vekina hua Elisha chon apu awa kapa ka movek an vain ka movek Israel to lai le sakor chung chuang te ka movek atia Elisha mitchu van lama engin aron chun zora engma mutheilo mitui tla zoi chunga thlirina aw vaka leya bok khopina tluta thlora reilo te ya engkim afilim ta duak mai boruak ero chu ala jing deuh chuaya Elisha chu athova apen pa ina hoi ruaya api alokan nimbuk chunga puantla inzam deuh nuai chu awa muwa awa pana Elijah puan ba chu fim khur devina la a athing faya akokia abata Jordan lampanin akal thata a tlangkomna Jehoram chu kumsom le pani alala lal thei tak ani na a apat lukin atling lawani alal chung chu indona ani tluan chuak ringota Syria nen anin ngei chuang lova chu remchanga mangin Moab lal mesha chuan Israel ram khoilai emo alo lavea Elisha chu Israel azol nei langsar berani a Israel ram pon thlengin a ming sia tania abik takin Syria rama tuma dim doya nei lova athina ramin ahun lai politics a ain rol tama zol nei school thatok adina zirna atan le in pol hona atan chu an mangbok chin Elijah thulan chon ti puitlin nan Hazaela Syria lalatan shiak thia ma se a shiak thi laila la ina tap zoya Ben Hadada thak tu tur hian Israel chunga turna athlen tur a mu lok wangani Hazaela chuan Ben Hadada dam lo chu komol hu in a hupluma alalta a Jehoram chuan yawa du dan nungzuya siam thatna atho zui ve dewa wangin Jehua shiak thi chu atol hla a ma se Jezebel chulal nu alani tlata wangin Israela engemo china thuneina achan ve wangin ani dam chung chuan Jehoram malak na po aming chau ani lo theilova atopa chuan Ramoth Gilead in chu a indona a hliamna taktuarin Jehoram chu atluta dera Jezreel a hliam anga dam chungin Elisha chuan azol nei fapa te zinga mi Jehua shiak thi turin indona muna atirta a annoya officer hote zong chuan Jehua chulala anpom ngal duaka Jezreel an lo shiat tura thuthana khap ngala tulai lir rual shroin lallu lan ngal tumin Israel lal ni pui in panin chak takin an tlanta a ral khata changa Jehoram an lo hu chuan engthunge ni ta tia chian turin sakor chung chuanga tlantir ngala chumi chu Jehua lama awatang ve ta thewa chutianga midanga tirle po chuan atile a Jehua chuan Jezreel a hnai hle to boxi ti chuan Jehoram chu ama ngei awakala nabotha huana anin toka Jehua chuan rumdeu maina apuna zong a soi chuaka Jehoraman Jezebel chu amilem biak ten om chhun zoma phalsak zel thuwa te apua Jehua thil tum chu asiata wangin chantu tuma anei don boxi lova ti chuan tlan chiat tumina sakora kwai her thuta chu vele Jehua chuan azak do taka thalina kap wata alung chhun tlang zokin
Elijah shillok athen na turin arwang chu atluk na akal san turin thuwa pea sipai hawan kalshan vele uirwal kolpui puyan lo tlan khoma Jehoram arwang chu an pettanok noka lal thar chuan rang takin Jezreel lal in chu athleng thuaya Jezebel chuan thu thanga lo shenwal mana thil omdan hu fia tumin in chhong tukvera avada ka Jehua chuan lalin chunga alam tangan omle omlo zotina autor tuara Jezebel enkol tu mitil re engemo zat tukvera anlo da ka Jezebel chu the thlaturin thuwa pea anni ho chuan zo em in an zon longa an the chuak ta daya kalkong lungrema azuk in so chora abula bangte chu athisen aper chuaya Jehuan ava en chuan amel po shiat hlei theilo khopin a in so chhia a Jehua chulal ina aluta ruaya siama lalin chunga ho tu te chu andu thanna in alam changle changlo in ti chiang ngal turina tia chumi hnu lok chuan nu an chedongi ruang chu hloma phum turin thuwa pea swalte ma selal fanua ni ve tlata atia amitir te churang zetin an lo kira ruang hlom tur om to lo akut pha ke pha le luru te chau lo chu engma om to lo uinan lo e zo vek to an ron tia lal thar chuan alal na chu rang thei ang berena so nget ngala heti hunlaya anti dan angin ahaba thla te zong athat veka chung zinga somsari chu ahaba fapati anni chumi zo a baal sa kholam hoina thina ti thok ta thunga baal tan in thoina ro puya thil hlan ro puya omdona apoi mo ema wangin pakhat ma bang lovin baal pui thiam le zol nei zong te baal rong bol tu to phot chu kal khom vek tur thuwa peya kalwan om vai chuan tha tur ti in temple lian tok pakhat chunga an om kim vek vele khongai na nei mi lova that vek turin Jehua chuan thuwa peya an that ta veka mi te chuan ahaba le athla ti ro rel na chu annin thokhat ve to reng awangin anlal thar chuan ashwai khom thata hleya zol nei te lam changlal han nei le tak chuan an thin lunga ti lom hleya Jehua chuan kumsom ni le pariat chung rowarela athla te chu chuan thum na thlengin an lala Jehua te Elisha te le an tho ho pui te nena thei patu patanan lak na po chuan baal biak na chu ati chimit tak thei chuang to lo Israel a cham bang ve ta ringa len deuh lai le tet deuh lai nein a om ve ta ringa BC zasari somni pakhata Assyria hovin anron ti chiat vek ma zong chu Israel yawe betu tengei zinga po in sumdon tun na a omzela wangin baal biak na po hi athi thei tak lawani nima sela elejan thanem ngai taka ama chau po a abe ngat na awang khan baal biak na jang ru chuti tle ania yawe loalan hlauthon om khop chuan a omle ngai to reng lawani chutiang chuan Elijah yawe laka arin omna le intuklu na awang chuan Israel chuan khovela ram le nam sang zong te zinga namlung phum namta na mo phurna dan fel thapa zam nei bikin huma vong tlatin tun thleng hian an omta zelani Elijah chanchin chu tikhana lo topta a adut le akron chiar le tur hi puithiam lal berboy malka ti ania hele khabuziak tu hi WG Griffiths ni in mizo chunga le ling tu chu lalram mo yangien te ania Bible puithiam lal berboy malka chanchin ngai nom taka ziakani minlo ngai thak sak le thep don nia